anai arăng dưm tơkrah wah. Arăng tranh luận, arăng msĕ si, arăng êmuh kơ jih jang phung djuai ana. Thâo lah, ta mŭt snei. Tui ih hmư̆ dŏ tơlơi anŭn hội nghị thượng đỉnh anai tổ chức tại Hoa Kỳ anŭn, tal dŭm lĕ mơ̆, tal anai. Tui si kâo thâo, tui si kâo ƀuh jing tal anai jing tal dua kâo thâo. Tal dua. Tal dua đơi kâo thâo kâo. Kâo ƀu thâo ôh hlâo kơ anŭn. Snăn mơ̆, ơi ayŏng adơi, jih jang phung ayŏng adơi. Drơi ƀuh mơ̆ tơlơi yăn tlê, drơi Yuan pia hội nghị thượng đỉnh anai toàn cầu anai drơi ƀuh tal dua. Tal sa anŭn drơi ka thâo sĭt anai kâo. Kơ anŭn tal dua drơi thâo. Tui si drơi ƀuh anŭn, theo tui hlue arăng phỏng vấn msĕ si Aga anŭn ñu wĕ ñu laĭ tơ̆n, ñu pia anŭn đấu tranh về tôn giáo ih. Còn Ifit tơ đe ñu msĕ si arăng phỏng vấn ñu. Mơ̆ dah ñu phung anŭn ñu msĕ si ñu mă bruă ñu, ñu pia anŭn ñu hưn dah kơ tơlơi tơm juă phung anăk Đêga tơ djuai hrĕt tơ Việt Nam đôč. Čang brơi phấn đấu, čang brơi đấu tranh, čang brơi mơ̆ng klah kơ ƀuh kơnơ̆ng mơčăm đôč. Kơ tơlơi anŭn ñu mơ̆ arăng pia mơ̆ quyền. Snăn tui lĕ si ƀuh snăn mơ̆, mơ̆ dah mơ̆ thê. Snăn yơh. Kâo ƀuh ăt snăn mơ̆. Ƀơi kơ jih tơlơi anŭn jing ñu pia anŭn lĕ dŏ ñu mdhê mdhê bi jar gơ̆, bi dŏ khung khuôn khổ gơ̆ mă bruă anai yơh. Msĕ si hơbiăp lĕ ñu nao hưn kơ tơlơi msĕ si arăng ngă sat kơ phung ƀun yă. Msĕ snăn yơh. Kơ jih tơlơi anŭn ñu đưa ra bằng chứng rõ ràng, ñu đŏk tơ anăp kơ ƀut čar gŭm, tơlơi truh kơ gŏ sang, msĕ si phung ƀun yă yơh. Bi tơlơi Ifit lĕ si ngă, msĕ laĭ arăng bi djai ama ñu dơ̆ng mơ̆ng năm 2013 dih. Yua mơ̆, arăng ruăt kơ ană kram, ñu hưn msĕ snăn. Ñu pia dŏ bằng chứng dŏ xác thực, đích thực, dŏ bằng chứng rõ ràng, anŭn msĕ snăn. Snăn bi msĕ si tơlơi kâo ƀuh mơčăm msĕ si ih laĭ, dŏ anŭn ñu čang bi mtlaih, tlaih jih jang phung drơi, anai. Snăn jih tơlơi anŭn jing ñu mơ̆ mdê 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 kơ khung, kơ khuôn khổ dŏ tơ ñu mă bruă jing snăn. Snăn jing tơlơi anŭn. Pơ kơ đa đa kâo hmư̆ msĕ si anŭn lu kơ pul. Pul êmut anai, pul êduên anai. Ih lŏ hmư̆ laĭ êmut êduên ñu hrŏm bĭt. Laih anŭn msĕ si ai wa tê msĕ si ma tŏt dih. Laih anŭn phung mục sư Hin anai. Laih anŭn phung mkăn msĕ si mục mata lŏ. Ƀu ƀuh siap, ƀu ƀuh ôh nao tơ anŭn. Jing dŏ anŭn snei jing. Yua mơ̆ ih laĭ. Ih lâo dih lĕ jing dah ih lĕ truh kơ ih pul êmut, ih pul êduên. Diñu lĕ ih pul anŭn lĕ ñu pia ih pul anŭn dơ̆ng mơ̆ng dŏ ai khua păn kŏ drơi. Ih kơ ksơr lĕ diñu. Mơ̆ng anai Hin kơ mơ̆ lĕ anŭn ñu tăč lah jing. Mơ̆ ôh anŭn kâo yơh lĕ dơ̆ng mơ̆ng anŭn ñu lĕ tơ anŭn. Dơ̆ng mơ̆ng anŭn phung anŭn. Ƀiă dah kơ khuôn khổ phung anŭn dŏ kơ hơdră mă bruă jing. Ka lŏ thâo djŏ ôh phung anai. Anŭn ñu tăč ra jing dê leh. Dê snăn phung anai lĕ ñu pia ñu mă bruă dŏ về mặt nhân quyền. Kâo tŭm lač lu blư̆ leh dŏ anai. Jing snăn ih đê, ƀuh yơh, msĕ si tŭm hô, ih lan. Ih lan lah, ih lan dơ̆ng răm kra anai tơ ƀuh. Ih lan dơ̆ng tơ iâu sang tơ dŏ anai, anŏ tơ dŏ blŭ. Kơđeh sang hră, ăt ñu dưi ƀăt lăn anŭn mơ̆. Ñu nao truh tơ anŏ sang hră ñu dŏ dih anŭn. Tơ anŏ iâu sang anŭn, mă sơmba anŭn. Ñu weh tơ anŭn ñu dih, ñu mŭt tơ anŭn. Ñu rai lăn anai mơ̆. Ƀing drơi nao sang čơ ƀăng jai kâo ăt drơi nao lăn anai mơ̆, drơi mŭt truh sang čơ drơi blơi mơnăng tơ dih. Anŏ ping pan anŭn. Ƀuh yơh. Ƀing mơnuih ti dŏ ñu nao ñu čang anŭn. Ñu nao blơi dŏ anai dŏ dih, mơ̆ dah ñu nao centro anai, lăn anai mơ̆ ñu nao. Ƀiădah truh tơ anŭn ñu nao mŭt centro ñu dih ñu blơi mơnăng. Snăn mơ̆ dŏ bruă drơi anai. Djŏp kơ khuôn khổ kơ khung. Jing, ñu nao lăn anai, ƀiădah ƀing phung anai ñu mơnao ôh jing, ñu mơ̆ mâo anăn ñu, ñu mơ̆ thâo ôh bruă anai ñu mơnao ôh. Ƀuh yơh. Ñu mơnao ôh jing, ñu mơ̆ mâo anăn ñu ôh. Jing, msĕ si anŭn. Snăn jing. Mơ̆ pơmơi, mơi iâu ñu jing. Si ih thâo nao. Ih nao lĕ. Ih mâo anăn ih, mâo dŏ băk, mâo hră ih. Kơ Liên Hiệp Quốc. Arăng brơi ih mŭt Nha Trang, ih thâo mŭt. Ƀu ih mơ̆ mâo si ih thâo. Si ngă anŭn, drơi sa čô mơnuih về đấu tranh về nhân quyền, đấu tranh về anŏ Đêga drơi. Tơlơi či bi hưn dah tơlơi soh phung Cộng sản Việt Nam, tơm juă anăk Đêga drơi leh, čang bi mtlaih kơ anăk Đêga drơi, drơi leh msĕ si Matra, phung Matra hŏ. Kơ ƀuh anŭn sa pŏk lakơ mơ̆. Leh phung êmut êduên hai, samơ̆ sa pŏk lakơ mơ̆. Jing ñu lĕ kơ boh lăn. Tơ anŏ boh lăn. Anŭn kơ tơmŭ, đặt một câu hỏi, lĕ chấm một câu hỏi anŭn. Boh lăn hă, pô lăn hă, si ih mơ̆. Pô lăn. Si ñu lĕ ñu pô lăn, tại sao lại, Yuan pia là tại sao mà đến khi mà arăng tổ chức về hội nghị thượng đỉnh về toàn cầu về tôn giáo anŭn, về nhân quyền anŭn, tại sao không có mặt? Anŭn ví dụ snăn. Dŏ anŭn snei, jing tơdah drơi ñu pia msĕ si đê drơi lĕ blŭ čhul hŏ. Blŭ čhul, blŭ pia bi mgăl, hlăp lĕng. Ih đê drơi tui. Khăn Mi čih kơnơ̆ng anŭn, khăn Yuan čih kơnơ̆ng mrô, khăn Phêrô, huă Êsai mơnê. Ih ƀuh yơh. Si ngă ñu čang laĭ snăn. Mi lĕ ñu hmâo anŭn. Tơdah lĕ mơnah blah ih djai lu jeh. Brơi nua sa blư̆. Khăn Yuan hmâo mrô. Ñu hmâo ñu djai lĕ hàng tháng định kỳ ih nao mă brơi nua. Jih. Tơdah ih djai tơhmô năm 60. Arăng ka giải phóng năm 75 ih dŏ ƀơ̆ng nanao plĕ plĕ dah arăng ka giải phóng ôh anai dŏ Cộng sản Bắc Việt ka giải phóng ih ƀơ̆ng nanao mơ̆ ñu hmâo mrô. Ơ yơh, ñu hmâo số. Ƀing khăn Phêrô. Ñu djai lúc nào djai. Ñu hơdip lúc nào hơdip. Ñu hmâo hmâo anŭn hmâo hmâo mrô. Ih ƀuh yơh, anŭn ñu dưi mơsĕ snăn, snăn mơ̆n anai. Ih hmâo hmâo mrô, ih hmâo anŭn, ih hmâo dưi mŭt ôh tơ anŭn. Lah anŭn, ih lŏ arăng ƀu thâo ih ôh. Jing lĕ, dŏ anŭn lĕ, jing kơ khuôn khổ ih mă bruă. Hŏng kơ bŭt tơrgŭm hŏng dŏ, ñu pia dŏ nhân quyền anai ñu mơthê. Ñu mơthê. Snăn jing. Anŭn dŭm dŏ ih lač anŭn lĕ jing mơ̆ ƀuh ih. Mơ̆ ƀuh arăng ƀu thâo ih. Leh dŭm dŏ arăng ar, arăng ĭt kơ ih anŭn lĕ ih wai pơdjah jih leh. Ƀiădah truh kơ arăng arăng thâo yơh. Truh kơ arăng anŭn arăng lên tiếng yơh. Pô anai arăng mă sĕ mă hăn anŭn lah. Kâo tŭm laĭ lu blư̆ leh. Ih ngĭn kơnul. 18 thŭn. Mơ̆ hmâo, mrô anai đôč hmâo, 10 čô tơ gơ̆. Yă, 10 čô anŭn tơ. Sĕ mă kơnăp 14 thŭn, sĕ pher drơi 13 thŭn, ih ƀuh yơh, lu lĕ tơm mơnuih ƀu tluôn. Lu, lu phung Việt Nam. Jing klĕ anŭn mơ̆ hmâo ôh anŭn ti kơ bŭt jal tŭm, ih ƀuh yơh, anŭn mrô anai đôč anăm sĕ snăn. Yuan pia anŭn xét cho cùng thì jing ñu mă bruă anŭn. Jing mơ̆ hmâo bruă sĭt ôh, mă bruă blŭ leh đôč. Mơ̆ hmâo hră ar ôh. Sĕ anŭn kơ ƀuh sĕ si arăng laĭ ih Duyên anŭn hmâo mă kơngan phung mă bruă ling khan anai dih. 30, ñu pia anŭn, 10 čô. 10 čô. Hmâo leh dih. Ƀiădah, truh hrơi anŭn đơn giản thôi, arăng pia anŭn về vấn đề hội nghị anŭn. Thượng đỉnh đang tổ chức để một năm một lần, hai năm ba lần vậy. Lĕ klei, kơ klei arăng mơjă hưn dah anŭn klei arăng mŭk lu lĕ lŏn čar mơkăn čang brơi Việt Nam ñu kơ một tự do tôn giáo anai, tự do về nhân quyền anai. Ƀiădah ñu mơ̆ng anai mơ̆ ƀuh ôh kơ mĭn anŭn jing ai mang anai jing pô. Klei blŭ pô, klei hưn dah pô jing pô ƀuh lŏn anŭn jing. Jing thua hai si mơčăm jing. Jing mơsĕ snăn mơsĕ lač anŭn gơ̆. Jing bruă anŭn jing. Thâo mă ih hŏng pô ih blŭ anŭn đôč jing. Tui kơ bŭt rŏng lŏn čar ala dŏ rŏng lŏn arăng ƀu thâo ôh jing, ih ƀuh yơh. Sĕ kâo lač khăn Mi čih kơnơ̆ng anŭn kâo kơ lač anŭn kơnơ̆ng khăn Yuan čih kơnơ̆ng mrô khăn Phêrô huă Êsai mơnê. Jih jang klei ih ngă arăng ƀu thâo ôh. Jăn ih hơpô ih blŭ anŭn thâo. Tơhmô hŏng ih blŭ, blŭ pơ Thái Lan, kâo tơ anai dŏ hŏng kơ bŭt čar gŭm dŏ ngă bruă mơ̆ huĭ ih đa mơ̆n adai. Ih hơpô anŭn thâo. Ih lĕ dơ̆ng blŭ mơ̆ tơ Việt Nam, kâo ih anai ngă prŏng, tơ anai, tơ anai, tơ anai, či dŏ bruă anŭn. Hơpô anŭn mơ̆ thâo, ih ngă kơ anŭn quốc tế arăng không biết đến. Tơdah arăng thâo anŭn arăng thâo yơh. Jih jang, ƀuh yơh ƀuh, sĕ lĕ hua pơčăm yơh mă. Jih jang mơ̆ thâo, sĭt dih klei anŭn drơi ƀuh anŭn jing, Yuan lač đổ vô sông vô biển jih klei anŭn. Mơ̆ hmâo klei tŭ dưn kơ diñu ôh lĕ kơ drơi mơsĕ mơ̆. Jing sĕ čang lač anŭn, Yuan lač thổi phồng, iâu buk, ƀuč buk, sĕ ƀơ̆ng ƀơ̆ng pŭng, ñu tuh lĕ anŭn. Snăn jih jang ayŏng adơi, amai adơi. Kâo ƀuh klei anai jing sĕ si mơi dŏ tơ krah Thái Lan mơi ƀuh yơh. Klei hoạt động phung ayŏng adơi dŏ pơ hlăm Mi dih. Đa lĕ bruă anai, đa bruă dih, đa lĕ kâo yơh pô lŏn. Đa kâo yơh pô mă bruă hŏng ling khan. 20, 30 čô, đa kâo yơh mă bruă anai sĕ si mơ̆ hla khan gru, anŭn Dega adih. Ñu blŭ anŭn sĕ si ñu msur, ayŏng adơi tơ krah čar Việt Nam dih, čang bi mdjiê, čang brơi bi rai, đôč, msĕ si mơ̆ pia anŭn, ayŏng adơi anŭn dŏ pơ Thái Lan anai blŭ mbĭt tơm ñu, ñu mơ̆ lĕ si ngă, dŏ pơ Việt Nam hă, mơ̆ dŏ pơ Thái Lan. Tơdah drơi dŏ thâo mơ̆ la, thâo pơ Việt Nam anŭn, ñu blŭ dŭn dŭn hăng drơi, ñu blŭ drơi, ñu gọi kơ drơi, msur drơi, mtrut drơi. Ƀiădah drơi lač drơi dŏ Thái Lan anŭn. Laih ñu lač, ƀu dơ̆m anŭn anai mơ̆ mơdai kơ dih, kơ drơi mơ̆ klei anai blŭ lŏ. Snăn ñu ngă ayŏng adơi ƀu Mi drơi ngă. Anai hĭn drơi ƀuh anŭn, Yuan pia anŭn 100 lần nghe không bằng lần thấy Yuan pia. Drơi mơ̆ đôč, ƀiădah truh hrơi 28 mlan 6 thŭn 2022 dih anŭn kơnơ̆ng ƀuh mơčăm đôč, lĕ phung kơpul mơčăm mơ̆ dua tlâo, dua čô, sa phung mơčôn đôč, nao tui anŭn hội nghị thượng đỉnh. Hội nghị thượng đỉnh anai ñu pia các dân tộc. Čang brơi mục tiêu lĕ arăng pia anŭn, pia ti anŏ lŏn čar mơ̆ mơ̆ anŏ klei êngiê klei đaŏ ôh, mơ̆ mơ̆ êngiê anŏ klei rơbat ôh, arăng srăng mơ̆ biện pháp xử lý. Snăn yơh djŏ mơ̆n hă? Snăn kơ ƀuh, snăn ayŏng adơi. Anŭn ayŏng adơi anŭn đăm tŭ săp ôh, đăm tŭ hlue ôh, kơnơ̆ng anai hĭn kơnơ̆ng mơčăm đôč, dưi ngă bruă anŭn. Mơčăm mục tiêu ñu čang rĭm brơi mơ̆ tự do tôn giáo anai, tự do nhân quyền anai, tự do đi lại, tự do nhóm họp truyền lệ, tự do báo chí anai, tự do ngôn luận. Lĕ čang brơi mơtlaih anŏ Dega drơi, lui ngă hlŭn phung cộng sản Việt Nam mơ̆ng thŭn 1975 truh anai hĭn. Snăn yơh. Yơh lĕ. Snăn kơ mơni đăk ayŏng adơi lu, kơ mơni đăk kơ jih jang ayŏng adơi. Lĕ čăk lu.